Паян Шупашкарта республикӑри суту-илӳре, промышленноҫра, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Вӗсемпе йӗркеленӗ ирхи апата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Предпринимательсемпе влаҫра тӑрӑшакансем бизнеса аталанма, ҫынсене хӑйсен ӗҫне пуҫарма пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре тавар туса илекен пӗрлешӳсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене итлесе тата илтсе пулӑшма тӑрӑшмалла. Ҫак тӗллевпе йӗркелет те республика ертӳлӗхӗ апатлану калаҫӑвне. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев инвестици илӗртес енӗпе республика юлашки ҫулсенче малтисен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Кӑҫал 85 регион йышӗнче 11-мӗш вырӑна тухнинче промышленноҫра, экономикӑн ытти тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӳпи пысӑккине каларӗ. Пӗлтӗр республикӑра 25 пин усламҫа шута илнӗ пулсан, кӑҫал вӗсен хисепӗ 33 пине ҫитнӗ. Пухӑннисене налук ӗҫченӗсем час-час тӗрӗслеве тухни канӑҫсӑрлантарать. Налук тӳлессине тӗрӗслекенсен тавар туса илекенсене айӑплав енӗпе мар, ӗҫтеш пек йышӑнса ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Раҫҫейри налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Марина Петрова кашни налук тӳлекене пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Предприниматель йӑнӑш ҫул ҫине тӑнине асӑрхасан чи малтанах ӑна чӗнсе тӗрӗс мар ӗҫленине ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн йӑнӑша хӑйсене пӗтерме вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫеҫ тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Юлашки 4 ҫул ҫак йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ иккен. Вырӑна ҫитсе тишкерессине ҫулсерен чакарса пыраҫҫӗ. 2 ҫул каялла налук ӗҫченӗсем 123 хут ҫула тухнӑ. Ҫакӑ налук тӳлекенсен ноль тулли те иккӗ вуннӑмӗш проценчӗ пулать. Пӗлтӗр тӗрӗслевсене тата 23% чакарнӑ. Республикӑра пысӑк предприятисене пулӑшассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Трактор завочӗсем концерна пулӑшма нухрат уйӑрнӑ. Аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Республика ертӳлӗхӗпе канашласа ӗҫлеме ҫӑмӑл пулсан район шайӗнчисемпе хӑш чухне пӗр чӗлхе тупма ҫук. Вырӑнти пуҫлӑхсем кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеменнипе ним ҫукран чӑрмав сиксе тухать. Ӗҫ пуҫаракансен йышӗнче хӗрарӑмсем сахалли те шухӑшлаттарать. Ӗҫлӗ апатлану вӑхӑтӗнче хускатнӑ ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтра тӗплӗн республика шайӗнче тишкерме палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. Пӗлтерӗшлӗрех ыйтусене федераци шайӗнче пӑхса тухӗҫ. Михаил Васильевич Чӑваш Ен кураторӗ Денис Мантуров пур ыйтӑва та пӑхса тухса пулӑшма тӑрӑшнине каларӗ. Малашне Чӑваш Енре 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистрале туни хӑех темиҫе ҫӗнӗ предприяти уҫма май парать. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче компетенцисен центрӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫакӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Унта ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме вӗрентӗҫ. Пухӑннисем ҫак уҫӑ, кирлӗ, интереслӗ тӗлпулу малалла аталанма пулӑшнине, ҫак йышпа час-час тӗл пулмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.